Olu lusasazo ngqo lwendaba lusiza kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini naze ziphambili. At this stage, I can confirm 11 people have been declared deceased on the scene, including a child approximately 13 years of age. Approximately 8 others have sustained mostly critical injuries. Abasebagunyeni KwaZulu-Natal baphanda ityala lokubulala ngokungenanjongo emva kongquzulwano lwezithuthi ezibulele 11 esiphingo kumazantsi eTheku. You're leaving me with the impression that you are evasive. You choose not to answer questions that you fear might get you into trouble. At this moment, igqiza lekomishoni kaMadlanga ligxeke kabukhali inkumanda yebutho lokhetshe KwaZulu-Natal uNjengeleli Sitya Sinona ngokusithela ngesebe lenkawu vele tshona kubungqina bakhe. Molweni mzontsundu masiniphakele kuvimba wethu ngokuhlwanje singalibasanga masingene emxholweni. Abasemagunyeni KwaZulu-Natal baphanda ityala lokubulala ngokungenanjongo emva kongquzulwano olubulele 11 lwabantu esiphingo kumazantsi aseThekwini kuhola wendlela uR102. Abenkonzo zikaxakeka bathi basixhenxa abantu abasiwe kwizibhedlele ezahlukeneyo emva kokufumana umonzakalo omandla. Abezothutho batyhola isigadla ebesinamavili awonakeleyo lokugama iteksi ibithwele umthwamo wabantu ogqithisileyo. Begaleleka kwindawo yexhwayelo abenkonzo zikaxakeka kusasa namhlanje bafumana abakhweli abaliqela bekhonxeke kwintsalela zongquzulwano lwenhlaninge yezithuthi. Kambe ke isithethi secandelo lenkonzo ezithe xhaxhe kuncedo olukhawulezileyo uGareth Jamieson uvakalise ukuba abantu abasibhozo kuquka nomqhubi weteksi baye basinda kunjalo nje babalekiselwe esibhedlele ukufumana unyango ngokuxhaphaqabhisa. Lengozi yakumazantsi yaseThekwini kuhola wendlela kaR102 esiphingo yehlukanise inyama nomphefumlo kwabali11 ngokungenalisini. Ingxelo zokuqala zibika ukuba umqhubi weteksi obesingisele esiphingo ugagene nesigadla ebesijongise kumzila onxamnye naye naso sisuka esiphingo. Truck was travelling towards Isipingo and a taxi was travelling from Isipingo. Somehow they collided head-on before obviously both vehicles in the wet lost control and veered off the road. At this stage I can confirm 11 people have been declared deceased on the scene, including a child approximately 13 years of age. Approximately 8 others have sustained mostly critical injuries. As you can see, the damage to the truck or the taxi is quite severe, so they multiple sustained critical injuries and have been rushed through to various Durban hospitals. Lo gama umphathiswa wezothutho KwaZulu-Natal uSiboniso Duma ubalule ulwaphulo mthetho oluphansi kophando ngalenyewe noluquka inani eligqithisileyo kubakhweli beteksi. The taxi, unfortunately, was also overloaded. Instead of 15 passengers, they had 17 or 18, which is something that is not as well warranted. And I've already witnessed that the truck, the tires were worn, unfortunately, both the back and front. So, but the RTMC is still going to deal with that, which is why already even the truck driver was accompanied by subs. Ukanti ke kukwabongozwe abaqhubi ukuba basebenzise ezinye indlela logama izihlandlo ezikhokelele kule ngozi zisephansi kophando oluqhubayo. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwindaba ze-SABC. Igqiza lekomishoni kaMadlanga ligxeke kabukhali inkumanda yebutho lokhetshe KwaZulu-Natal uNjengeleli Sitya Sinona ngokusithela ngesebe lenkawu nangokuvele tshona ngethuba ejikajikwa ngemibuzo enzima kusuku lwesithathu lokunika ubungqina kule komishoni. uNjengele Sinona utyholwa ngokuxhamla ngobudlelwane obungafanelekanga notyholwa ngokuba lilungu lemikhambatho yolwaphulo mthetho uVusimuzi Khet Matlala. Ukusithela ngesebe lenkawu kwenhloko yebutho lokhetshe KwaZulu-Natal uNjengeleli Sitya Sinona baleka ukuphendula imibuzo engamfaka engxakini akwamkelwanga ngabakomishinala. Le ngqwengqwa yamapolisi yacelwa ukuba noko mayizimisele akudlalwa apha. Ukukucace kakhulu ngethuba uNjengeleli Sinona ezama ukuphikisa umyalezo womdla wakhe ekubeni kuqosheliswe isivumelwano sikaVusimuzi Khet Matlala ne-SAPS.
General, that can't be, and you know it's not. Your language is very clear. I request that if things are favorable, let's finalize the contract. You know that's not a request. That's not a request for an update. It's not an inquiry. You know as you sit there that in fact what this is you're asking Mr. Matlala, let's complete this contract. Let's do what is necessary to finalize it. You know that. And please accept that we also know what the English language you have used here means, because otherwise it's as if you're taking us for fools. Kwincoko ngeWhatsApp phakathi kwaSinona noMatlala phambi kwendibano noNjengele Nhlanhla Mkhwanazi, uMatlala wathumela umyalezo ebalula wasetyhini wayesithi uyamsokolisa. UNjengele Sinona uthe akakhumbuli kokuthethwa ngantoni kulo myalezo nalapho abakomishinala bamtyityimbisele umnweni. General, can I say something? At this moment, you are not assisting the commission, and you're leaving me, I'm speaking for myself, you're leaving me with the impression that you are evasive, you choose not to answer questions that you fear might get you into trouble. Kwincoko phakathi kaMatlala nonyana kaSinona uThatho ngokuthengwa kwendlu, ikomishoni ithe ngeke uMatlala oyingingi kasomashishini athenge indlu nje enye. uThatho Sinona wayeme egameni elikayise wayengumxhamli. The analogy is incorrect. I am not the proxy. They were doing business. I testified, Commissioner, that in the latter part of the year, it is unfortunate there are no WhatsApp or whatever communications there. The Commission is only having these ones that were extracted from the phone of Mr. Matlala. uNjengele Sinona ugxikiwe nangendlela wacophela ngayo iziyobisi cocaine ezebiwa ePort Shepstone zibanjiwe. Inguye ingqwengqwa yokhetshe. Ikomishoni isaqhuba. Amagqwetha kwityala likaVusimuzi Kate Matlala afuna ukuba uMatlala afuduselwe kwiziko loluleko elikufuphi nelifikelela lula kuwo. uMatlala kunye nesinye atyholwa naso ngokuzama ukubulala bavele phambi kwenkundla ephakamileyo yaseRhawutini kwinto ebekumele ukuba zingxoxo zaphambi kokuvavanywa kwetyala. Amagqwetha kaMatlala axambula ngelithi ukuvalelwa kwakhe kwiziko loluleko laseBhongweni eKokstad KwaZulu-Natal kwenza kube nzima ukunxulumelana naye ngenxa yomgama omde. uVusimuzi Kate Matlala, uDiego Mapusela, uMusa Kekana, Nthabiseng Nzama noTsakani Matlala bajamelene netyala lokuzama kwanokupheka igumgedle lokubulala uTebogo Thobejane. uMatlala, uMapusela noKekana bakwajongene namatyala okuzama ukugqithisa amafo okwaphanzayo usomashishini uJoe Sibanyoni nomvelisi womculo Shunki Makubungu. Amagqwetha kaMatlala akhala ngokuba kude kweziko loluleko avalelwe kulo. If you fly down to Durban, you then need to rent a car and then travel a required journey 3.5 hours from Durban to get to Imbongwe to consult. It then takes approximately an hour, depending on the situation, there's sometimes more, to actually get to your client. Amagqwetha amele uMatlala akwacele ukuthandalaziswa kwazo zonke iinkcukacha ezatsalwa kumnxeba wakhe. Our client, for various reasons, wishes to have a speedy trial in this matter as quickly as possible. And for that reason, this disclosure and this pre-trial needs to happen as quickly as possible. Igunyabantu lezotshutshiso lithi nalo layiva kumaqonga endaba yokufuduselwa kaMatlala eKokstad. You would also understand that issues pertaining to detainees, their conditions of confinement, legal rights, those are issues that are within the purview of correctional services. Ujaji uyalele abatshutshisi namagqwetha kaMatlala babonisane nesebe lenkonzo zoluleko. Possibly there are reasons correctional services may furnish as to why he ought to be detained there. Amagqwetha amele uMatlala anyeke ukufaka isicelo esinamisekileyo sokuba inkundla iyalele ukufuduselwa kaMatlala kwiziko elikufuphi. uKate Matlala kulindleke abuyele emaplangeni ngoLwesihlanu weveki ezayo.
Sizibulisele kwabo basanda ukungena xa sihlabela mgama. Isebe lezothutho eMpuma Koloni lithi kutyunjwe unokontraka oza kwakha ngokutsha indlela phakathi kwesithili saseXhorha nakugogozayo. Oku kulandela uqhankqalazo lwabahlali benyanzelisa umphathiswa uXolile Nqatha ukuba azalisekise isithembiso sakudala sokulungiswa kwale ndlela. Bevuma ngazwinye ngelithi bafuna ubuqu bukamphathiswa ezephelekwe ngogandaganda abaza kwakha umgaqo ophakathi kwakugogozayo naseXhorha edolophini. Bavale lo mgaqo ngokuthi batshisa amavili, ushishino loonoteksi lubethekena ngakumbi nanjengoko bekwathutha nabantwana besikolo. Sifelwe ngabantu abo more than 15 kule ndlela kunyaka ongapha kophelileyo. Kukhala ibhungane ezivenkileni kwidolophu iphela. Bafunge ngelithi imeko isazawuhlala inje ukuba izinyanzeliso zabo azisiwaso. Indlela yakugogoza yimbi, uthunakala sowugula unjalo, ufike sowugula kakhulu ngenxa yendlela ezimbi. Ngethuba loqhankqalazo bahambi batyhola amapolisa ngokubaqatha eqinisekiseni ucwangco. Amapolisa sithe endveni kuba kufike umeya singafuna ngomamela into kameya kuba umeya kudala siza nalento uyi1 eyithetha sithunyelele umuntu oyi1 kungekho nto ayenzayo sa decide ucula sihambe sibheke town kulapho sitheke kasiculayo basidubula amapolisa elinye iphoyisa nabo landibisela kodwa landibisa landibetha landijula phala ndibesandla ndibesa ngobuso kanje phansi bekusebuhlungu ngomcala. Ngemvakalozwi yesithethi sesebe lezothutho neendlela isebe libhengeze esinye isibhambathiso. Siyaqonda ukungonwabi kwabahlali nokunqamela ukubona umsebenzi usenzeka. Kodwa ke nathi siyanqwala ukuba ngabana inkqubo yokufumana unokontraka bezakwenza umsebenzi usithathe ixesha elide. Sizalisekiswe eso sithembiso izithuthi zisazawucweza bucala kuba indlela yona ivuthulukile akusabonakali nezo ndawo zipetshiweyo kakade. Kwiindaba ze-SABC eXhorha ndinguNtsiki Noyiya. Abanye babaxhamli bezibonelelo zikarhulumente eMthambothini kwiphondo laseMpumalanga bathi sekuphele inyanga bengafumani imali yabo yenkamnkam. Kungokunje bamemelela iofisi kazwelonke arhente yeli enikezela ngemali yezibonelelo zikarhulumente isasa ukuba ingenelele kulomba. Bathi ukungahlawulwa kwabo imali yenkamnkam kushiye uninzi lwabo lutsala nzima kwaye bentyumpantyumpeke ematyaleni. Petrus Sibanyono neminyaka engama-61 ugqibele ukufumana imali yakhe yenkamnkam ngo-Okthobha kulo nyaka uphelileyo. Uqala kwakhe ukusabela emva kokuqaphela ukuba imisiwe imali yakhe yenkamnkam, waxelelwa ukuba kufuneka ahlaziye kwakhona isicelo senkamnkam. Nanjengoko sekuphele inyanga ezintathu uthi kunangoku akakafumani impendulo isuka kwiofisi ye-arhente ejongene nokuhlawulwa kwezibonelelo zikarhulumente isasa. Udadewabo uthi olulibaziseko libe nefuthe elibi kusapho noluxhomekeke kule mali kaSibanyoni yenkamnkam. Wasasa bathi bafuna amaphepha la athoma ukubhalisa ngawo. Sawasa ngoNovemba, sawasa ngo-Okthobha. Bathi lababuyela kwabazukulu bathi bamphekelela. Bathi bafuna amanye kodwa amaphepha sathi awa kusakhonakala. Njalo umuntu lwakaholela ugula uholela ubudala bakhe. Zanga sayikhola thithi lapho. Nje sibuyele bathi bathi uzohola nje ngoFebruary manje sasisathemba ukuthi uzohola or ngeke sabuya hole na enene ubhuti lo nguyo supporta la ekhaya la ubhadala ne-society sithembele kuye. Ukanti baliqela abaxhamli bezibonelelo zikarhulumente abasavalelwe ii-account zabo logama kusaqhutywa inkqubo yokuqinisekisa ukuba bazifanele ngokwenene ezi zibonelelo. NgoDisemba zange ngihole, then nangoJanuwari zange ngihole, then ngithi nangithi ngiyoyifuna lapha ngithe ukuthi batho no ngenze i-bank statement. Bathi kose ngiyokwenza i-review, hayi ngoyenza zangiphume. Ngabuyela ngathomsa phasi ngagada ngisemina zangiphume ngibuyela kwesi3 bathi imali yami idliwe ngiyothola enyanga zethu mina ekhaya apha ngibagade emenephufa yikho kunjeni. Kungoku nje isasa ibongoza bonke abaxhamli abacelwe ukuba bahlaziye ngokutsha iinkcukacha nezicelo zabo kule arhente ukuba batyelele iofisi zesasa ukuthintela uqunyanyiswa kwemali yabo yezibonelelo zikarhulumente.
Amalungu ecandelo elimele ukulwa amaqela emigulukudu i-anti-gang unit abanjelwe ngamatyala okuhlukumeza, ukuqweqwedisa nokubulala alindeleke ukuba afake isibheno ngomso emva kokhatywa kwebheyile yawo yinkundla ephakamileyo yaseKapa. Oku kulandela ukuvela kwala malungu ali-11 phambi kwenkundla kamantyi yase-Athlone namhlanje. Kuqhankqalazwe ngaphandle kwenkundla ngabaxhasi bamacala omabini nanjengoko 11 labatyholwa bamagosa onyanzeliso mthetho bevele enkundleni ngamatyala ahlukeneyo aquka ukuxhaphaza, ukuqweqwedisa nokubulala ngenjongo yokonzakalisa umzimba ngongenalusini. Kambe ke abaxhasi bamagosa ecandelo elimele ukulwa amaqela onqevu i-AGU bathe ukukhatywa kwebheyile yabo akufanelekanga. The court did not apply its mind when actually dealing with this matter, and as you can see, there's a lot of public interest in the matter. Lo gama usapho lotyholwa ngokuba ingqwayingqwaya lemigulukudu uWade Price kanye noluntu lwaseMannenberg bamemelela ubulungisa. Kutyholwa ngokuba usweleke ngexaba kwantsasana bemhlaba ngemibuzo njengobandakanyekayo kudubulo olwenzeke kufuphi nenkundla kamantyi yase-Athlone. I must go to jail because I'm suffering. And I never accept my husband's death. And the saddest part, they still come in our area and they threaten us. Lo phakathi kwenkundla abatyholwa bavile ukuba uphando lusaqhuba. Ityala labo limiselwa umhla wesihlanu kuMarch khona ukuze kuqhubekeke nophando. Uyakhumbula ke ecaleni baye bafaka isicelo sokwenza i-bail appeal e-High Court ngomso kuba babeyalelwe i-bail nge-23 kaDisemba. Ukanti ke igunya abantu lezotshutshiso i-NPA inqanisise ukufumana kwayo isikhalazo somnye wotata wabatyholwa kodwa lomba uza kuthatyathelwa kumagunya afanelekileyo angasentla. Umbutho we-ANC ugqibile ukwenza ingxelo ngamaphepha okuvota enkomfa yakwingingqi yaseRhawutini nathe afunyanwa kwindlu yasePitoli kule mpelaveki iphelileyo. Iziphathamandla ze-ANC ziza kwamkela ingxelo esuka kunobhala jikelele ngomvulo. Umbalula uthe amaphepha okuvota kumele agcinwe endaweni ekhuselekileyo isithuba senyanga ezintandathu. Ukutholakala kwamaphepha okuvota ngalempela sonto yengqungquthela yesifunda saseGoli sekuphephethiseke umlilo ukuthi khona umkhonyovu kulongqungquthela eyahlala ngozibandlela kulonyaka odlule. Lamaphepha atholakala emzini walo phethe inkampani yekhomishana ebhekele yezokhetho eyiqashwe yona i-ANC. Unobhala jikelele we-ANC ufikile embalula uthi ukutholakala kwalamaphepha okuvota sekudale ukuthi iqembu hambe liyovula icala lenkohlakalo kanye futhi nokuphula komthetho wezokhetho eNingizimu Afrika. Ballot papers, what happened with them after conference? They are supposed to be kept in a safe place in the provincial office or in the regional office, but sealed. That's what is supposed to happen. And in terms of our guidelines, they can only be disposed of after 6 months because, remember, after elections, there could be litigation. People can take you to court and demand that ballot boxes must be recounted and so on. Umbalula uthi amaphepha okuvota kumele abekwe endaweni ephephile eyihhovisi hayi emzini yabantu kanye nasemakamereni. Lenqungquthela isinegcopho elimnyama ke manje abaholi abaphezulu be-ANC ngomsombuluko bazothola umbiko oqhamuka kuyena unobhala jikelele. We've got a full report about that. That report has been shared with the province, will be shared with national officials on Monday. Abaholi be-ANC esifundazweni saseGoli bathi bona alukho ugcopho lalukhona kule ngqungquthela futhi awukho umkhonyovu abawenza. I-ANC izoqhubeka nalo-ke uphenyo eseliphethwe abakantsasane. Ngokusamkela Maseko izindaba ze-SABC ngibika ngiseGoli. Kamnandi mawethu.
Bhetani mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu nolumi kanje. 30% wamathuba emvula olindelekileyo pha eNorthern Cape ukwehlela pha kumzantsi ntshona waseMpuma Koloni kanti ke mahle kakhulu amathuba emvula phaya kwindawo ezininzi zaseMpuma Koloni eLesotho, Freystata naphaya kwa-Northwest kuyakungena eGauteng ngelixa ke phaya kwaZulu Natal simbona la 30% wamathuba emvula. Ngomso ke mbukeli sabona into balithe rhwelele ngamafu futhi ke zisekhona ezantshizane zithe qa nezithe xhaxhe pha kwimimandla ekombindi impuma welizwe kanti ke zikhona nezibhaxu zenkungu uqhube ngononophelo phaya kwindawo ezikumpuma yaseMpuma Koloni ngokunjalo naphaya eMpumalanga kanti ke mbukelo uyabongozwa into yoba uqaphele kaloku ezantutumo ezimandla ezilindelekileyo qala phaya eNorthern Cape, Northwest, Freystata kuyakungena pha kwaZulu Natal kuyakuthi ga pha kwindawo ezifana naseGauteng ngokunjalo nakwindawo ezisemazantsi phaya ePulukwane. Ngomso ke mbukeli la mozulu yentutumo ezimandla isalindelekile phaya ko-Northwest, Freystata phaya koLesotho phaya kwaZulu Natal ngokunjalo naseGauteng futhi ke imozulu ithanda ukoma futhi nomoya ingadala nokunwenwa kwemililo yamadlelo phaya ko-Northern Cape kanti ke wona amaqondo okutshisa aphantsi asibonisa into yoba noko kufudumele kwindawo ezininzi amaqondo abetha phaya ko-19 eVostile ngelixa engu-18 degrees eKapa athathise ngo-23 phaya eUppington, 16 eNxuba naseKomani ngokunjalo naseRhafu ziyathathisa amaqondo ngo-21 phaya eMonti, 17 ePitoli ngelixa engu-22 eMusina. Ngomso ke mbukeli kuthanda ukutshisa phaya kwindawo ezininzi zaseMpuma Koloni amaqondo de abethe ko-35 koNxuba nakoRhafu phaya awusindanga kulaa ngqatsini yelanga uba uphaya kozibeleni phaya eKomani nalapha amaqondo ebetha ku-34 eMthatha koMbuqe extension phaya nakoNowood eSouthern Wood silindela 30 kanti ke Monti ngu-27 nje omhle, 33 eMahikeng ngelixa phaya ePulukwane silindele u-29 eMusina ngu-32 kamnandi mawethu.